Awle, KT channel panin ah a thakin ah muak i ngei le maw? Hih i video muh tawh kisai in ah Covid hun lai-a ZYA min tawh huhna ka khua vuah ka hawmnate uh hi in ah, a mante, i lungdamna mante khawng en kik leng nuam in maw, i hehna mante khawng mu kik leng nuam lo bek hi in ah, te khawng mu kik zel le hang hong piate tungah zong i lungdamna maw, kiphawk kik ding ahih ciang a cih tawng koih hi ngei. I gen ding bel tua thu hi dihdih kei phot zaw e maw. I gen ding tawh kisai in ah, bang thu gen ding hiam cih leh a manpha mahmah Buddha panin ah hong piangthak Khristian hong suak ngiat maw, Taniten a kici, Taniten, hih pa hong pianthakna i, ama i testimony a genna maw. Tuate manpha mahmah e, a tawp dong ngai lecin ah nang a dingin ah manpha mahmah ding hi cih tua a thakin ah hong gen nuam i ngei le maw. 1992 kumin US gamah ka pem uh hi. Tua lah lawm cih dan zong nei lo in ah kei pen naupang lai ka hih manin ah sangkah lai hi. Lawmte kiang hawh ni cih ding zong om loin, ahi hangin ah lawm ka neih theih dan khat om in ah sang ka kahna vuah bus pang den hi. Tua bus ka panna panin ah, ka panpih, ka panna munah hong pai denden ka sangkahpih khat om in ah tua tawh kilawm ta hi ing. Tua tawh nisimin ah bus pang khawm den in ah sang zong pai khawm den ka hih manun ah hong sawt, hong sawt ahih manin ah tua tawh kilawm ta toto in ah kingai semsem hi ung. Tua ciangin ah hun khat pen tua ka lawmpa in ah, "Jesu na thei hiam?" ci-in ah hong dong dihdih ahi ve. Tua ciang ken zong, "Thei mah ing," ci pah in ah, "Tua ahih leh na theih leh ko biakinn ah hong kikhawm ve," hong ci in ah. Tua leh ken bel ahih leh, biakinn bek a kikhawm dia bel ut pha lo a, hong dawng nai lo in ah, aman bang ci lai hiam cih leh, ummaihna zong om, ka biakinn vuah ummaihna zong om in, tua ciangin ah, kikhop khit ciangin ah sanpiuh khawng ahi zong nek theih tuamtuam pen ko bawl den hi ung, hong pai in, hong cih takteh a tua nek theih zong thu khat lai in ah, a ummaihna bawl ung sui ahi zongin ah ummaihna om a cih pen ka lungsim ung la peuhmah in ah, "Aw, hong pai leng ahi ve," ci ka hi ve. Tua panin ah tua ka lawmpa kikhopna ah va zui in ah va kikhawm hing. Tua ciangin ah va um mai zel in ah, tua danin ah pai zelzel hing. Nuam ka sa to peuhmah a, ko i biakna sangin zong nuam ka sa zaw hi. Ahi zongin ah hong sawtsawt takteh ka lawmpa in ah bang ci hiam cih leh, "Lawm, vangam na tung nuam hiam?" ci-in hong dong in ah, "Tung in ki-um mawh ing, zong tung nuam mah ing," ka ci hi. Tua leh aman hong gen in ah, "Vangam na lut nop leh maw, Jesu lo buang vangam lutna lampi om vet lo. No i biakte pen milim hi in ah, ko i biak pen a nungta Pasian Jesu hi," hong ci in ah, tua leh ka bil a bel hong kha pian ahi ve. Ka zak ka thadah pian in ah, ka heh khawng suak pian. Ahi hang a lah ka nial gawp nading dan lah ken zong lah thei tuan lo. Ko i biakna Buddha bang zong tua dan a ka panpih gawp nading thei tuan lo. Ka pa, pate khawng amau Buddha na hi in ah, tua pan a kiluah suksuk, Buddha om suksuk hi pian mai ka hih ciang a, bangmah ken thei tuan lo. Ka heh hang a lah nial thei tuan lo. Tua leh ka lawmpa in ah, "Jesu thu pen thei cin ah, ahi hang na na kankan lai o maw, Jesu thu na na kankan lai o," ci-in ah hong vaikhak hi. Ka lungsim in bel, tua Jesu thu ka kan sangin Jesu thu nong gen ciang kong nial nading Buddha upna, ka upna uh kan zaw vang ei ci-in ka lungsim ah ka koih hi. Tua leh ka lawmpa tawh kimu kik leuleu in ah, tua ka kimuh kik leuleu vua leh ka lawmpa in ah, "Bangci Jesu thu na na kan nai hia? Na theih beh khat beek om hiam?" hong ci in ah, "Kan man nai vet lo hi veng, buai lua ka hih ciang a," ci-in ah, kan lo hing. Tua ciangin ah ko i biakna, ka nu le ka pate biakna Buddha ah zong pen kan tuan lo hing. Tua danin ah om milmel in ah zong thupi ngaihsut lo in ah um maihmaih ciang khawng le hih biakna bel, a minam vai khawng a biakna om hi lel lo hiam? U le nau vai a, tuate beh deuh teng, tuate tua pawlpi a om ding cih dan khawng hi lel lo hiam cih danin ah ka lungsim a om lel ahih manin ah ken thuk ngaihsut lo hing. Tua leh ka lawmpa in ah, lawm aw, Jesu min pen na lianpi sep theihna hi a, dawi hawlkhiat theihna hi a, i nasepna zong pen dawi le kaute in ah bangmah in ah do zo lo hi, ci-in ah hong gen leuleu in ah. Tua leh ken zong pen a tua dan ahih leh zong Jesu zong bia in ah, ka Pasian uh zong Buddha zong bia veve leng bang a khiatna om ding hiam cih dan ka lungsim ah hong om ahih manin ah, tua panin ah ken zong, hi ei, no a pen biak ding hi mai, ka ci ziau hi, olsam takin ah. Tua leh ka lawmpa in ah, tua danin ah na san theih leh hoih ei, hong kikhawm zel inla Jesu thu hong theih beh zel o, hong ci-in ah ken bek ka lungsim khat ah pen, Jesu lah ka nial nading thei tuan lo, Buddha lah ka up loh tuam nading zong thei tuan lo, Pasian vive hi leh lah ut peuhpeuh a kibia dan a tuat lel ka hih ciang a, ut hun ciang Jesu bia ding, ut hun ciang a Buddha bia ding, tua dan a kei lungsim sungah khentatna om hi. Tua leh zan khat ihmu thei vet lo in ah ka om a, tua laitakin ah ka khepi ka tatsak sawm leh na tang thei vet lo, ka khe na zaw hi mawk. Tua leh tua khit zawh sawt lo minute 5 hal ciangin ah mei a vom, a vom, mei vom in ah hong tuam in ah hong buan gawp hi. Tua dan a hong buan gawp in ka kitom ding ciang a lah ka khe lah tang thei lo, tua ciang a ka khut lah tang thei lo, deihtak awng ding ci leng lah kiawng thei lo. Ei Zomite in ah sikha men i cih dan namte pian hi leh kilawm maw. Thagui paikhial, ahih kei leh sisan paikhial vat zong hi kici thei in ah, tua sikha men khong zong kici thei maw tuate. Tua dan in ah ka om gawp hi ci. Tua leh tua mei vom in ah hong tuam in hong buan gawp in lah kiawng thei vet lo. Tua tak ciangin ah ka lungsim ah ka lawmpa i kammal hong gen, hong nungta in ah, Jesu pen dawi hawlkhiatna hi a, Jesu in ah min khempeuh lakah min lian pen hi, hong cih pen phawk lian ka hih manin ah, tua panin ah kei zong, nang bang na hiam? Tu-in ah ka neih Jesu Khrist min tawh kong hawlkhia hi, ci-in ah ka lupna tung panin ah kei pau theih zawh i zah in ah awng gawp in ah ka pau hi in ah, a hiang a pualam a ten a za ding bel hi peuhmah lo. A ging ka ot ziahziah zong pen a ging thialthial ahih leh tua ciang bek hi ding. Tua dan in ah Jesu min tawh ka hawlkhiat leh, bangci dia paikhiat hong bang pah lian. Tua leh ka lungsim sungah hih Jesu pen mawkmawk kei ven cia leh cih khat pen ngaihsun pah. A hiang in ah hong sawt i a zingsang ciang ci ni. A zingsang ciang ka ngaihsun a, a bangci a zan in Jesu min tawh ka cih teng veng mawk a hiam cih pen ngaihsun phapha in. A hiang a sawtsawt ciangin ah ka ngaihsutna khat hong om in ah, a hihte pen a hi thei thu hi e. Tua dan khawng ah a hi thei thu hi mah e. Tua bek a hi pak mawkmawk hi vak ci-in ah ka lungsim sungah om hi. Tua tak ciangin ah kuama kia zong gen tuan lo. A zing nitak kal khat a hal khawng ah tua dan khat viang hi leuleu. Meivom in hong tuam gawp in ah, tua dan hong nuai gawp leuleu in kitang thei vet lo. Ka khe teng zawtcip mang zel in. Tua ciangah kei zong, bang le bang le ci-in ah, Jesu, Jesu aw hong huh in, Jesu aw, tua ka buaina hong huh in, hong vengsak in, ci-in ah ka ot leuleu leh tua Jesu mah in ah hong veng pah, vengsak pah lian, paih bang pah lian vilvel, lamdang sa lua. Tua ciang kei zong ka lupna panin ah thoto in ah, Jesu min ka cih cianga hih ka gimna pana bei ci leng, bang hanga hih dana hong buan denden ai tam, bang hanga hong khoih denden ai tam, cih pen ngaihsun phapha ing. Tua ciangin ah a nidang ciang bang nitak ka lup dih bang pen ka lau hi. Bang hiam cih leh gimhuai lua, la kipau thei lo, la ki-awng thei lo, bangmah kigen thei lo, la kitang thei peuhmah lo. Tua cianga lau lua ka hih ciang nitak lup dih bang pen lau ing. Tua ciangin ah mei sukmit gaih dih bang pen bel ka cik a zia hi mah hi. Khuavak pempam ah lum ing, tua kipanin ah. Tua dana lum in ah, a Jesu um taktak a, Jesu nungzui taktak dih cih cianga la haksa sa. Tua cianga zui nuam tuan lo. Haksatna ka tuah cianga la Jesu sam veve. Tua danin ah om ing. Tua le a kal khat hal kik mah tua dan khat veng om leuleu in ah, a thum veina. Tua a thum veina zong pen tua dan mah in ah, ka gen leuleu a, Jesu aw hong huh in, Jesu aw na tapa hong huh in, gim lua ing, ci-in ah ka gen takteh, Tua dan mah in ah veng pah lian, vak pah heuhau, paihkhiat bang pah linlian leuleu. Tua dan in ah thum vei dong tak tua dan ka om hi. Tua tak ciang a piangsa nawn mahmah lo ka hih man in ah a thum veina taktak teh khuang vak lian tak ciang in ah ka lawmpa kiangah va pai in ah va gen hi. Ka lawmpa kiangah ka gen leh ka lawmpa in hong nuihsan ziau hi. Bang hang a nui na hia ka cih leh, nang pen dawi mi na hih lai in ah tua dawite in hong nawngkaisak lo. Nang pen ama a hi limlim na hih ciang a hoih taka hong koih, tua dan a na ut bangbang koih lel hi. Ahi zong tu in ah Jesu la thei pian, Jesu lam la nga pianpian na hih ciang tua pen na biak pasian a masate, Buddha pasiante pen heh hi. Tua dawite heh ahih ciang a nang hong simmawh ahi ve. Tua ahih ciang a na ut nang i deihtelna hi. Jesu na biak nop vet leh aman hong khoih ngam nawn lo ding a, ahih kei leh Jesu bia kei vet inla, tua dan in ah dawi bia vet lecin, tua leh hell gam tung vet lecin, hong ci in a ciamnuih cih taka hong ci in, kei i lungsim sungah bia lei leh liat cih taka lian hi. Tua hell gam tun dih la ki-ut dihdih lo a, vangam tun dih mah a ki-ut penpen a na kisem tek hi a, a bang biakna bang biakna i om zong vangam mah hi a i sawm. Tua ciang a Jesu langpan dih a a dawi va biak zawk dih lah lemsa lo. Tua dan in ah Jesu a la, tua dan a thuk lut tuan lo. Tua dan om in. Tua leh a kal nihna kim ah tua dan in ah khatvei hong om leuleu in ah, a gim tak a hong nuai gawp, ka khua-ul khawng kai gawp, kei zong ka thatang neihza pang in ah, Buddha min tawh kong hawl hi cih khawng zong, tua ciang in ah a Pasian min tuamtuamte tawh ken gawp in ah pau gawp ing. Ahi hang a tua dan a bangmah i bei pah vet lo. Tua bei pah vet lo teh ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Jesu min mah ka zat kik kul ding ahi ve maw, ci in ah, Jesu aw ka cih lian leh ka zat sawm lian leh van pan in ah khuavak a tang pempam khat in ah hong kapsuk in ah, tua hong kapsukna ka et leh tua tengah singlamteh lim a tang pha mahmah in ah ka mu hi. Aw, ka tapa aw, ken nang it mahmah hi veng. Ken nang ngai mahmah hi veng, nang kei lam hong zuan lo ding na hiam? Kei kiang zuan lo ding na hiam? Hong ci in ah, hong cih khit lian teh ken bang ci ka hiam cih leh, hong zuan ing ei Topa, Jesu aw, hih ka gimna pan in ah hong honkhia in, ci in ah ka gen hi. Tua pan in ah hong honkhia kik takpi in ah tua ka gimna pan in ah tawldamna ngah ing. Tua dan in ah bangmah ci nawn vet lo hi. Ahi hang in ah a Khristian hi a, pawlpi a ki-ap a minsen piak leh Jesu a ding a nuntak suak taktak ding bia lei leh haksa sa ing. Bang hang hiam cih leh kei i ut dan a bel Jesu zong bia ding, Buddha zong bia ding, ka nu le ka pa i theihna Buddha pai ding, amau theih lo a bel Khristian a kikhawm ding. Tua dan pen kei i ngaihsutna hi. Ahi hang in ah tua kei ngaihsutna dan na na hi thei lo hi ding ven ah, ka lawmpa kiangah pai leuleu in ah tua dan tua dan hi ka cih leh, tua ka lawmpa in ah, Pasian in hong it mahmah hi ve. Pasian in hong it mahmah hi. Tua sangin a na zaw, khe zawt cipna maw, khut zawt cipna maw khawng tawh hong sat gawp thei hi. Pasian nasepna pen ei leitung mite i dal theih ding bangmah om lo hi, ci in ah hong gen in ah, kei zong bel tua pan a pen lau pian pah. Tua ahih leh bang lo khat ka tuah kik sangin ah heuh, Jesu min tawh kituiphum mai ding ka hiam, koi cih ding ka hiam cih khawng pen ngaihsun in ah, ahi hang tua dan in ah khentat lian nai lo. Themvei a hun, Jesu thu zong telbeh nuam lai ing ci in ah kan toto lai ing. Kei pen ahi tiltel nam ka hih ciang a, tua dan a biakna khawng pen a laih mawkmawk nuam lo khat ka hi hi. Tua leh kei tungah u khat ka nei a, tua ciang in ah ka nau numei khat om hi. Tua leh tua pan a ka lawmpa kiang pan in ah ciah in ah inn zuan ing. Inn pan in ah phone khat hong ging in ah, tua ka naute i omna lampang pan in ah phone khat hong ging hi. Tua ka lak leh na nau pen tu in ah sibup gawp in ah hai pau gawp ahih man in ah hong pai in ci in ah hong sam hi. Tua leh kei zong va tung pah ing, ka naute inn luahna ah. Tua ka va tun ciang a amah pen sual ah na om in ah, uiham bang in ah na na ham gawp, na na beu gawp in ah, na na beu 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 cih dan a na na beu gawp in, tua dan a a ut dandan a om in, khatvei leh pilvat in, tua ciang a khatvei leh a ui khawng uh thah sawm in ah, Tua cianga hong pai peuhpeuh khong pawlkhat pen hua cih khong a om hi. Tua dana a om laitaka kei va lut suk inah a kimkota pen ka pawlpi upa makaite uh pen Buddha makai sia lamte khong nana om teptap hi. Kei zong pen a nai-a bel paisuk lo hi. Amau i um cihna i nungah om inah a omdan en hithiat in. Tua le pawlpite upa makai lamte inah thu ngen ni ci-inah thu ngen uh hi. Thu ngen inah tua a thunget laitak vua pen ka nau inah ngen lai, ngen lai, thu ngen lai, thu ngen lai ci ci mai inah, tua cianga tua thunget laitak mah banga zong uiham khua ham vat zel in. Tua cianga kei zong ka nau omdan man vet kei mawk ve ci-inah ka lawmpa phone tawh ho inah, lawm aw, bangbang hileh hong pai dih ve hiah, ka sanggamnu lamdang lo, uiham khua ham gawp inah, nidanga zong a tua ci ngei a ka theih loh ahi hang, tu inah a gen uh cianginah thumvei bang a tua ci khin ci-inah kei hong sam ngam lo bek in, tua taktak pen suk deuh ahih ciang sam hinah. Ken zong ka cihna dih thei tuan keng, lawm hong pai dih ve ka cih leh ka lawmpa in, aw hong pai nung ei, siapa zong ho ning inah, siapa a man le zong amah tawh ton ning ei, hong ci inah. Tua le kei zong inn sung lut suk kik. Tua dana ka nau la khawl thei lo. Uiham a ham zel, khatvei le naupang dana om zel. Tua dana thu ngente lah ngen lai, ngen lai. Tua danin tua sang a cik zon ngen lai khawng cin ciamnuih bawl gawp inah ka thang na pai peuhmah hi. Tua cianga kei zong va lut suk inah a thunget man lian uh cianginah a kiangah ka va pai suk leh ka nau inah hong sal gega inah, nang bel ken hong ngai lo, hih pa hawl kha vo, hih pa hawl kha vo ci inah. Tua cianga kei a nawlang hawl, hong koihkhia uh, hong koihkhia ci mai ni inah kei paikhia kik. Tua laitaka inn mai mawtaw hong ging lian in, hong khawl lian inah, tua le ka nau thakhat hong awng vat inah, tua i leng nadihte zong ken deih lo, tuate zong ken deih lo, ciahsak vo, ciahsak vo, ken deih lo, ci inah awng vatvat in. Tua le kei zong a bang a kua lengna cih la kithei lo, ka lawmpa hong pai dih cih bel thei napi in amau hi pah ding maw hi lo ding cih la ken thei lo. Kong hong a ka et leh kongkhak ah siapa le ka lawmpa nana ding, ka nuam a ka nuam dan lamdang lua. Tua le tua siapa zong pil mahmah ahih maninah kha pil la hi, taksa pil la hi inah hong dingto inah inn sungah hong lut suk inah tua siapa inah ka pa kiangah, hiah i tanu a dinginah, sanggamnu a dinginah thu ngen ding hong pai hi ve ung, a kingah dia na phal dih vua, ci-in a ngen masa hi. Tua nget cianga tua hun laitaka pen ka naunu pen a buai lua hi ta limlim. A ciak ziahziah, a awng ziahziah, a kitom ziahziah hi mawk in, kul kei cih ding lampang hi nawn lo, phal keng cih ding lampang zong hi nawn lo. Deih kei ta leng a dam nadih ahih nak leh a kiwelcome hi ta. Tua le ka pa in zong kingah e, kingah e, thu ngetsak vo ci bilbel. Tua cianga siapa inah a sathau hong la inah a sathaute thupha pia inah tua paninah thu ngetsak hi. Tua thu a ngetsak dih banga ka nau in pen hih pa hawlkhia vo, hihte hawlkhia vo, ken deih lo, ken ngai lo ci thapai mawk in. Tua le siapan sathau ap inah thu ngetsak in a lutungah khut nga inah minute 5 sung khawng thu ngen. Tua le kitom ziahziah lai. Tua cianga tua dana siapa la khawl lo, minute 7 khawng hi. Tua le thakhat a gau lela, sidia kisan dana ka naunu pen om veva inah a mit lah, a mit tawh siapa pen sal gega inah, siapan la a mit khah nuam vet lo inah, a nih vua deihtak ki-en gega. Tua kawma siapa inah, Jesu min tawh na sunga om dawi ka hawlkhia hi. Jesu min tawh na sunga om dawi ka hawlkhia hi, ci inah siapa in paupau hi. Tuate minute 10 khawng hong hi inah, tuate ka nau pen hong zaw hi. Hong zawt cianginah bangmah thei lo danin hong om neknak hi. Si ahi mai tam maw, bang ahi tam maw ci inah ko bel patau mahmah hi ung. A hiang siapa pen a thunget khawl nai lo limlim ahih cianga kamtuam pau khawng tawh zong thu ngen ziahziah, hih kima dawi gilo, kau gilo nasep theihna khempeuh pen Jesu min tawh ka siansuah hi, Jesu min tawh ka siansuah hi ci ngiatngiat inah, tua dana ama i nasep pen man nai lo. Tua le tua dana ka nau pen lum dildel ta. Minute 13 khawng hi ta. Tua paninah themcik khat ka nau pen hong tang, hong nak zaw, a ngeina dana hong nak pian ta. Tua cianga minute 15 sung khawng, minute 15 cing lo deuh maw, 15 kim maw khat kong hih cianga, siapa pen a thunget hong khawl. Siapa thunget hong khawl lian cianga ka naunu pen, ka sanggamnu pen hong ding to inah siapa kiangah maisan lian ang ding. Tua le siapa inah, "E sanggamnu aw, Jesu pen Gumpa le Topa, ka Gumpa le ka Topa hi cih na um hiam? Na sang hiam? Na Pasian din na deih hiam?" ci phei pah lian siapa in zong. Tua le ka paten zong la en demdam inah tua Jesu khawng amau biak hi dihdih lo ahih cianga, en demdam in. Tua le ka nau in, "Ut mah ing, deih mah ing. Jesu pen ka Pasian din deih ing. Jesu pen ka Topa din deih ing. Jesu min tawh zong tui kiphum nuam ing," ci pah lian. Tua le tua paninah, tua dana ama kizawhna hong om takteh, muh theih a bang hi hiam cih leh, ko Buddhist te inah khi pen awk inah tua khi pen ka dam sung vua awh ding hi. Tua ka awk kei vua le dawi gilo khanin ten hong luah thei ding cih ahih maninah tua hanginah ko tua khi awk ung. Dam sunga a ki-awk in a kiphel ngei lo hi. Tua pen thakhat ang bottat suk ziau inah a khi pen siapa ang pia ziau mawk hi. E, kei pen tun Buddha hi nawn lo ding, kei Khristian suakta ding. Hih zong siampi, hih zong milim biakna vanzat ahih maninah deih nawn keng ei, ci-in bottat inah upate lah a nung khawng om zihziah, ka pa le ka nu zong lah om. Lamdang sa peuhmah kai ve ua. Tua daninah amah pen thu um mi hong suak inah a siapa tawh tua dana hong kithuah suak inah biakinn khawngah tentan khawng va kipia in. Tua dana cidam taka hong om ziau. Kei Pasian sapna a ngah masa zaw a, a kithei zaw pen na nung zaw leuleu. Tua dana ka sanggamnu inah Jesu pen ka honpa hi, ka gumpa hi, amah pen tanglai Pasian mi banga hong pai hi, amah inah vangam lut theihna hi a, amah inah lampi hi a, amah suang lo inah vangam kitung thei lo ding cih pen aman hong um ziau mawk. Hong up ziau takteh amah pen siate tawh ka lawmte tawh kithuah suak pah hi. Lam khat paninah eng mahmah ing. Ahi zonginah lam khat paninah lamdang sa ing. Kei vai-ah lutsuk kik lehang, siapa inah Jesu pen gumpa le honpa in sang in ci-a ka sanggamnu kiangah a na gen pen, ken zong Jesu pen thei khin mah veng aw, a iang gumpa le honpa a a na sang lo ka hih lam pen kitel kai ve. Tua cianga ka nau inah teci khawng pang inah biakinn khawngah thu gen in, Buddhist a ka om lai khawng pen ka laisai tua dan tua dan hi, haksa lua cih khawng gengen in ken zong lah kei zong lah tua khawng kikhawm zel kai cianga, i biakna pen gen sia lawmlawm kei le cin hoih dih ven cih khawng, ka lungsima pen gen dih le gen loh dih om dih hi ve aw khawng ci zel in. A iang ka nau i tuah khak dan ken ka na thuak khak loh man na hi inah, tua dana khatvei kei zong pen khuazing inah hong buancip leuleu hi. Tua khuazing inah hong buancip leuleu cianga lau cih taka lau zana kei guak lupna sungah kipei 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 inah la awng ging thei lo, la pau thei lo. Tua dana ka om sunginah Jesu inah hong hopih inah, nang pen kei hong thei cina, a iang inah theihna bek tawh pen a vangam lutna hi lo a, theihna bek tawh pen ka ta suak lo ding na hi. Theihna bel tangthu thei a theih ziauna zong om a, tua ahih manin theihna tawh vangam tung ding cih bang hi lo hi. Tua ahih manin na gumpa le na Topa in nong sang hiam? Ken hong it mahmah ing. Ken hong it mahmah ing ci-in hong gen hi. Tua tak ciang bel ahih leh, ka khitui khawng tolh damdam mah inah lamdang lua hi. Khitui khawng kham zawh ding hi lo hi. Ka sanggamnu la tu-in a tua ci khin ta. Kei tun Khristian suak leng ka nu ka pate hehpih huai sinte cih lungsim pen mihing lungsim hong suak ahih maninah tua khat pen vei cih taka vei pongmawk kai ve. Tua cianga ka sanggamnu la aman nuamsa lua ta, et bek cianga zong maitai lua, kikhawm pai le zong ka maitai sa ta pai, khat veivei ciang ka heh bang suak phial hi. Tua cianginah ni khat pen Jesu kiangah khukdin inah bang gen ka hiam cih leh, Jesu aw, nang kei i nuntakna sungah bang deih na hiam? Hih zahtakin a haksatna ka thuak pen nang a dingin kizat theihna om ding ka hiam? Jesu aw, deihna nei na hih leh ka nuntakna zang in, ci-inah ka ki-ap hi. Tua lai-in zong pen, hih dawi nasepna, khuamial nasepna pen om zelzel lai maninah lau mahmah ing. Tua dan mah inah ka lawmpa kiangah va pai inah, ka lawmpa kiangah va gen leuleu hing. Ka lawmpa pen mi muanhuai lua ana hi kei phial zongin ah hih biakna lampangah hong genpih pen khat suak ahih ciang ka lungsim khempeuh pen amah pia ngam, ka lungsim khempeuh pen amah kiangah gen ngam ing. Tua ciangin ah ka lawmpa kiangah gen kai ve. Ka lawmpa in ah bang ci hiam cih leh, Jesu pen theih ciang bek hi thei lo hi. Na theih na lianpi amah in sem thei hi, dawi hawlkhia thei hi cih bel nang thei hi teh. Ahi zongin ah na biak taktak kei a, ama a dinga na kizat taktak kei leh pen ama hi thei lo hi teh. Vangam zong tung lo ding hi teh hong ci hi. Tua pen ama hong genna ah dawite nangawn in zong pen Jesu pen thei lua e, Jesu pen thei lua. Ahi hang um nuam lo, a thunuai ah om nuam lo ahih manin ah tua hangin ah hell gam a tung ding uh hi. Tua ahih manin ah nang zong Jesu pen thei, Jesu min tawh zong dawi zong hawlkhia phial mah teh. Ahi phial zongin ah Jesu pen na neih kul ngiat hi. Theihna bek hi thei lo a, tangthu thei a theihna bek hi lo a, na neih a neih ngiat kul hi. Aw Topa, nang pen ka gumpa, ka honpa le ka Pasian hi ci ei. Tanglai Pasian nangmah hi ci ei. Ka mawhna khempeuh hong maisak inla, tuni tuhun a kipanin ah, aw gumpa le honpa le ka Topa le ka Pasian in ah nang hong sang ta ngei Topa Jesu aw, ci inla deihtakin ki-ap pha in, ci-in ah ka lawmpa in ah hong gen hi. Tua bangmah in ah kei zong pen khukdin in ah Jesu kiangah ki-ap in ah, thu deihtakin ngenin khial mahmah ing. Tu in ah ka ngaihsutna, Buddha zong um khawm ding, paisan tuan lo ding, Jesu zong um ding ka cih khempeuh pen tua kipanin ah hih Buddha upna, Buddha biakna pen sattat lian ing ei. Hih Buddha biakna pen nawlkhin lian ing ei Jesu aw. Tun nang bek mah kong kingakna hi ci. Nang bek mah ka boss hi ta ci. Nang bek mah ka siapa hi ta ci. Nang bek mah ka Topa hi ta ci. Na thu thu in ah om ta ding hing ci-in ah ka gen hi. Tua kipanin ah Pasian hong piak Kha Siangthote ngah in ah ka lungteng nuam hauhau in ah Jesu thu a kigen nak le ka lungteng nuam in biakinn zot ding kalte ka ngak la, kikhop ding kalte ka ngak la, Topa a dingin ah bang ken ka sem thei tam maw cih bekbek in ah ka lungsim a om hi. Jesu pen ka gumpa le ka Topa in ah ka san kip ngiat khit panin ah, tua ka san kip ngiat khit panin ah ka omdan, leitungah ka khuadah dan, thu ka ngaihsut dan mahmah zong pen kilamdang ngiat, nopcih taka nuam hi. Topa in ah haksatna hong thuaksak zel teisam hangin ah tua haksatna pen ama kiang ka tun nading na hi zaw. Amen. Tua haksatna, tua dawi gilo kau gilo nasep theihna pen ka thuakthuak ka lauh mahmahna khempeuh pen Pasian hong sapna na hi hi. Tuni-in ah a thakin ah kong vaikhak nop in ah na haksatna, haksatna na phutkhakna khat peuhpeuh pen a tung lai-in ah theisiam lo kha mah ding hi teh. Ahi zongin tua khit zawh a kha a kum hong pai takteh Topa hong itna hi ve maw ci-in ah lungdam ko thei pan ding hi teh. Tua ahih manin kei zong pen a tungin ah gen thei kisa ing, zan khat bek ka lauh zong pen tampi man hi. Ahi zongin ah, Jesu thu ka theihtelna dingin ah Topa in, Jesu in ah hong na bawl na hi a, ama min ka lawh takteh tua dawi gilo kau gilo nasepna teng khempeuh bei mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah lungnopna hi. Jesu in ah damna hi. Jesu in ah mavanna hi. Jesu in ah hauhna hi. Jesu in ah vangam lutna hi. Jesu in ah pilna cimna hi. Jesu in ah minthanna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu pen amah ka theihtel semsem ciangin ah ka theih lohna kitel semsem ing. Jesu thu ka sin semsem ciangin Jesu thu nidangin ah ka na tel lohna, aw, Jesu thu pen theih gaih zawh ding na hi vet lo. Nisimin ah a thu simsim, ama thu kankanin a Lai Siangthote simsim mah leng zong thei gai ta ing cih bang a om thei vet lo Jesu na hi a, tangthu hau cihtakin hau in ah gen gaih zawh ding na hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah hih Jesu pen ka gumpa le ka Topa ka san a kipanin ah zan ka ihmut zong ihmu thei lo cih om lo, dawi gilo kau gilo nasep theihna om lo, a tuamtuam khempeuh pen bangmah om nawn ngiat lo. Tua panin ah ka lauh penpen ka nu ka pa in ah bangci peuhmah tam maw ka cih penpen zong ka nu le ka pate mahmah zong Topa in na lawng ahih manin ah tua dan heh luat in ah bangmah na nei peuhmah lo bilbel uh hi. Tua ahih manin ah na kima omte, ahih kei leh na nu na pate, ahih kei leh na sanggamte, ahih kei leh na khuapihte na zahtak hangin ah hih Jesu thu zui ngam loin om kei in. Jesu thu zui zaw ding na hiam? Tuate thu mang zaw ding na hiam? Jesu in ah nang it mahmah ahih manin ah Jesu nungzui lecin nang a dingin ah na mangvang zaw ding hi. Utin ut kei mah taleng, hun khat ciangin ah i gamtatna bangin ah thu hong khen ding pa pen Jesu hi cih zong phawk tawntung ding hi hang. Jesu in ah na deih khempeuh nei a hong tel mahmah hi. Jesu in ah na lungsim khempeuh zong tel hi. Na lungsim khempeuh ama tungah nga ngam in, amah ap ngam in. Tua ahih manin ah a tawpna kong gen nop in ah, na khempeuh, na khempeuh ah nang i khentatna mah a thupi penpen hong hi ding hi. Nang i khentatna mah hong hi ding ahih manin, na ut leh khuamial thuk lamah zuan thei cin a, na ut leh Pasian anglim lam zuan thei cin a, tua pen kuamah in ah na khut ah hong lenin hong bantang kaih lo kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni a, tu hun a na video etna hih tungtawnin ah, aw, kei pen Jesu lam a zuan ding hi ngei. Aw, kei pen khuamial thuk sungah a na om hi mawk veng e. Ka nuntak dan, ka kampau dan, ka gamtat dan, itna zong a nei nai lo hi veng e, a ci kimciat ding leh i nuntakna a hoih lona khempeuhte khel ngiat a, Jesu i deih banga nungta a, itnate nei a, veinate nei a, missionnate sem a, mate, i nuntakna Topa Jesu a dingin ah a zang thei kimciat dingin ah mimal kim khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen.